Verse number 10. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa. Ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa. Banoyolo abatshutshiswa ngoba bekhonza wena Thixo. Bekutshutshisa nje kungoba babona uyolo. Bekuzonda nje kangaka babona uyolo empilweni yakho. Banoyolo. Basikelelekile abakhonza uThixo. Banoyolo abatshutshiswayo ngenxa yegama lam. Banditaka zamhlophe uba abakholwayo bazawutshutshiswa. Asoqala uzonda uzondela ukukhonza uThixo. Kodwa uThixo into endiyaziyo uyabalwela bakhe. Ababuza uSawuli before abe nguPawulos. Lithi iBhayibhile mfana wam wayesemathafeni aseDamasko eyotshutshisa amaKristu. Lithi iBhayibhile wabalekela. Wavaleka amehlo for 3 days, wangabikho nto ingenayo esiswini, wangaboni emahlweni ngoba etshutshisa abantwana bakaThixo. Lithi wayenesibindi ethatha kwanto esisindisiwe emgalela etrongweni, kodwa wabalekelwa, wabeshwa umbane. Sawule, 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 unditshutshisela ntoni na? Wenzakala ukhaba imviko nje, wenzakala ukhaba imviko nje. Haleluya, haleluya. Ndicela nje mna ngokokokokoko phakathi evelini sebela into zecawe. Haleluya. Thatha into zecawe apha, kodwa izwi kaThixo lithi wenzakala. Asingawari. Awasithathe, awasithathe, asiqalekisi kodwa sithi Nkosi esihamba nayo inamandla kakhulu. Phundulula uzoqhekeza icawe. Basibizela nje isiqalekisa abantwana. Esikubophile emhlabeni, botshiwe phezulu. Esikhulule emhlabeni, kukhululwe phezulu. Wenzakala ukhaba imviko nje. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yegama labo. Gqibezela loo ntombi, funda phaa verse 10 hlanayo. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisa. Ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Ngenxa yobulungisa. Verse 11. Andithethi into ozahamba mna nkolisa uhambe uyosela utywala bakuhlaba ootsotsi phaa uthi ke hayi intshutshisa ibhokile ngoku. Hayi intshutshisa, intshutshisa njani? Uhlatywa utywalweni nasotshutshiso le. Hayi hayi usathana hayi uhambe ngaphezulu. Uhlatywe phi mzalwane? Mna ndidlulela nje ngasethaveni xa umntu hayi bebetafileni uyakroba. Hayi intshutshiso hayi ngamandla kulo nyaka. Kodwa intshutshiso kuthiwa ngenxa yegama lam madala. Abatshutshiswa ngenxa yegama lam. Haleluya. Wangena kwalanga ungofika pha kwalanga ulibale ngobuzalwane. Wamyobangisana nootsotsi neentombi zabo. Mzalwane kuthiwa kubanjwe iklatshi le. Aseseklasi. Akuhlaba oguluva eyi. Ayizethu into esikuyo apha. Ayabonakala intshutshiso. Hayi bantwana yam ngolo hlobo. Ngenxa yegama lam bukho mfana wam. Haleluya. Haleluya. Gqibezela nontombi sithandaze. Ninoyolo nina. Ayi ninoyolo mani. Eyi ya. Xa bathe abantu baningcikiva. Baningcikiva abantu. Banitshutshisa. Ninoyolo xa beningcikiva benitshutshisa banitshovela phambili. Ya. Bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo. Bathetha izinto ezikhohlakeleyo ngani. Ninoyolo. Umonakalo bagqibile abantwana babantu pha, akabadukisi kanje. Haleluya, haleluya. No, ningambona nje uye he ninoyolo mani, yebo, mhlale kunzima kweli. Haleluya. Kodwa kuthi kodwa hayi, inkosi inamandla tata, uyeka abantu nento zabo, ukhonza uThixo, unqula uThixo. Haleluya. Banoyolo. Funda, funda, funda ke madaka, verse 11. Ninoyolo nina xa bathe abantu baningcikiva, banitshutshisa, bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka. Nantso ke, cela uyibambe ke le indawo. Bethetha izinto ngani ezikhohlakeleyo bexoka. Haleluya. Amen. Xa abantu bethetha izinto ngawe bexoka, vuya. Qonda hayi, intshutshiso nje le. Kodwa xa benyanisile ithini? Phenduka. Xa bethetha izinto ngawe bexoka, bexoka, beqambela amanga, vuya, ungabazondi mzalwane. Kwase kuvuke. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Kodwa xa benyanisile, phenduka mfana wam. Qonda eyi, banibhaqile, yini inkosi yam? Yini inkosi yam? Ndenze iphupha, ungene ekamereni uthandaze, ndenze iphupha. Ewe, ndiyityisile ithimu, kodwa nkosi yam ndincede. Uhlango olwenyuliweyo ndihlazisile. Uhlango olutshuziweyo ndihlazisile. Uphenduke phambi kwamehlo kaThixo. UThixo akusikelele uhambo luqhubeke. Haleluya. Niluhlanga man. Banoyolo xa bethetha izinto ngani bexoka. Banoyolo. Ninoyolo. Xa abantu bethetha izinto ngathi bexoka. Kodwa xa benyanisile, masiguqukeni bangcwele. Singabi samhlazisa. Sebebanintsi abamhlazisileyo uThixo. Simcele, simcele uSimakade. Haleluya. Cela sime ngezinyawo. Qhubeka ekujuleni. Uyalale. Laphendule. Qhubekani. Qhubekela. Qhubekani. Ekuthule. Uyalalela. Uyalalela. Aphendule. Qhubekani. Qhubekela. Qhubekani. Ekuthule. Uyalalela. Uyalalela. Aphendule. Qhubekani. Qhubekela. Qhubekani. Ekuthule. Uyalalela. Uyalalela. Aphendule. Uyalalela bangcwele, aphendule. Uluhlango lwenyuliweyo. Sizithobe phambi kwamehlo kaThixo, uthi uhlanga laphezulu. Ndiluhlanga laphezulu. Ndanyulwe ukuvakalisa izulu nesihogo. Ndiluhlango lonyulwe nguThixo. Kwazi basayihlazisa ikhaya. Thixo, ndinika amandla okuqhubeka. Thixo, ndomeleze. Ndiluhlango lwenyuliweyo. Thulula izandla zethu bangcwele.